Bardzo dawno nie było żadnego segmentu kulinarnego. Nadeszła wiekopomna chwila. Tutaj ja, Niklaus, tu jest kot, Łatka. Gulasz pieroński. Czemu pieroński? Nie wiem, bo także chcę to wymyślił. Mięso wołowe, kilo. Papryka, 3 cebule, 2 marchewy, czosnek, olej, mąka. Proszę bardzo, jak Patty ładnie podpisała, uniwersalna. Mam tutaj taką resztkę wina. Porządne niemieckie Donnerfelder Spätburgunder. Ja. Spróbujemy w ogóle, czy nie zgerowało, nie? Półwytrawne. To się podleje to mięso potem fajnie. Einfach super. Bo tyś jest mi... Co ty robisz Tyś mi jest potrzebna do tego. Zrobić z siebie gulasz, No wygląda fajnie, nie? Pachnie mięsem. Zeżarłabyś. A nie dla psa. Mięso z krowy Jersey. Może nawet New Jersey. Nie wiem ile tej mąki. Trochę. Tak to było wszystko obtoczone. Omączone. Lekko. Styknie. Jak sobota to do Lidla. Łatka papryki? Powolniej się. No. No nie gody. No, także chciał. Dobra. Papryka. Tu się odcina, bo mówiła ta Dorotka, czy jak jej tam było, że tu są jakieś te skurwolaniny, czy coś tam. Że jak człowiek to zje, to go... coś mu się zrobi strasznego. Dobrze. Marchewa jest. Wolna ręka niewidocznego rynku. Łatka, ty coś dzisiaj, żeś jest bardzo aktywna. Czosnek jak się spali, to zrobi taki omega gorzki. Łatka, ty się tam nie czaj do tego mięsa. Nie czaj się do tego mięsa, bo ja widzę co ty robisz. Ty myślisz, że ja tego nie widzę? Ja to wszystko widzę. Nie kukaj na mnie za tym, widzę to. Miarkuj się, miarkuj się, miarkuj się. Widzieliście kiedyś taki film Kroniki Riddicka? Oddycham tylko przez usta. O! Huch! Mięso. Jest papryki. Pokrojone marchewka. Pokrojone czosnek. Pokrojone cebule. Pokrojone... Big gas. And big patelnia. Olej. Ale to będzie pierońsko dobry gulasz. Kurwa, nie, kurwa, no. Co? Kurwa. Obadamy mięskiem, czy już jest gitara. Jest. Wonio mięsem. Ja. Donnerfelder Spätburgunder Obergruppenführer Wolf. O. I to już wrzucam do tego. Reszta winiacza. Cembula. Trochę soli trzeba dać na pewno. Trzeba dać parę fajnych kulek. Trzeba dać fajnego pieprzu. Parę bobkowych listków. Dobra, pa. Siu. O kurde. O kurde. O. Spróbuję samego tego płynu. No i to jest
Godzina to jest minimum. Po godzinie mniej więcej 20 mamy... Zobaczmy, co my mamy. O, pokosztujmy, jak to smaczy. Pikantny, papryczny, winny, mięsny, cebulowy. Wspaniały. Ale bardzo ważna rzecz, żeby mięso było miękkie. Zobaczmy, jak ono wygląda. Ha! Proszę Państwa, proszę Państwa. Rozwalą się w gębie. Taki gulasz jest super, bo go można podać z różnymi rzeczami. Ja będę akurat sobie podawał z takimi kluseczkami, to się chyba nazywa gnocchi fachowo. Można z kluskami śląskimi, można z kopytkami, można na placku kartoflanym, można z kartoflami, można z kaszą. Żadnej tam mąki, żadnej śmietany, nic. Można by go było dłużej potrzymać, to by jeszcze odparował i zrobił się gęstszy. Ale ja właśnie lubię taki. Na te gnocchi. O, taki gulasz to choby goło baba na talerzu. Gorkie. Zróbcie sobie taki mało robienia, trochę czekania, ale pyszne. I jak Wam się podobało, możecie zostawić łapę w górę i komentarz. A jo ida. Masz kecić.